suba tengai suba. Dija kadén raris gaé. Iraga anggon kelih ini. Ya sing sana sana ngelah pangrika bedik nyanan raga liu nyanan mbok mah mbok iwang waktu gede apa bener? Aduh, marah banget. Juari sajanan. Coba beli tulis sama ngalih iya, sama bang, ngalih sayang, sama mapumpang ke kene, ke bawah. Nang udah mbok uyut di sisi, nang udah mbok uyut di sisi. Oh, itu udah pelih. Yang liu nyanan bener mau kayak pelih, ini pelih, 5 menit, ini 5 waktu. Oh, iya, apa menang? Ma. Ya. Yang kal pesu, Ma. Kal pesu? Ada tunang yang kita mau balik, Ma. Apa orang tadi ini bang lah tunangnya, tunang lo, he? Iya, nak bang ngelah nak kene, Ma, di Pejeng nak ganteng-ganteng. Iyalah, siapa nggak tahu orang Pejeng memang ganteng-ganteng. Tawang mbok nyén tunang yang, ah. Nyén, jadi tawang. Beli Wah Lekuk. Anu mau kenal nu paling bagus di muka tuh, Rai. Aduh, ganteng, ya, virus ngejagot, sing kejep virus nih. Rai. Ya. Takon Beli Wah Lekuk, Rai, dija dék pesuang bejana, Rai. Ya, dija koné pesuang, ah. Di tengahnya. Mun di tengahnya tanggung jawab, Li. Di sisi lah ati ya. Di sisi lah koné ati ya. Ah. Sing itu. Rai. Ya. Ramé semeton ida Rai. Ramé banyak sekali liu aja, ah. Liu. Liu sajan semetoné. Men ramé. Ramé. Seken, Rai. Seken. Men ramé meseriak nak aran ali, Rai. Eh, sing dadi basa kasar. Oh, sing dadi. Sing dadi melajah mau munyi halus. Engkén munyi halus, Rai. Mbok nunas ijo ring ida dané, pang luung yang pesu, pang seken jak liu, atur masuyak, kéto naé. Ya, nak yang mekolo di luar negeri sing ngerti bahasa Bali. Wadah, nih. Ya, tuh. Nah, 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 yang orang ida dané suyak, kok depan iki nak buduh temen suyak, ida dané. Tepuk tangan nih, banyak dia pesu. Iki mengalah-ngalah tiang pan lewat di rumah sakit Bangli, iki ngeranang tan polih obat penenang, tiang bingung anjing. Macam-macam nih, Rai, nah, jadi kata-kata lebih hanya, Rai. Ya, kemudian mudah, mudah, mudah. Siap. Artiné, engkéné kok tiang siap, pun siap, ya. Mas siap, Rai. Ampun. Nah, jadi tuutin munyin yang, Rai. Né jadi raga olah lari, né jadi. Tuut dengan penyakit. Engkén, engkén, engkén. Tatak limané malu ditu, di muka. Woi, ke muka. Ah? Pas di tengah. Ah, di tengah-tengah. Kipak kija. Kipak ke penonton, Rai. Wéh, ajum kipak penonton, orin. Énggal, Nek. Paénggal pesu. Nah, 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 paénggal pesu. Nah, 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 énggal, nah. Mana tak lima ditu di muka? Ah, buah, buah, mek ulah kena kono. Terus? Batis sepenek asik. Ida mek batis nih. Coba. Nah, menek. Lima keduur, cara kedis. Inggih, niki seken gong titiang mabagus-bagus, Bang, nika gambar Garuda, nggih. Nah, niki mbok tiang cara Garuda, jenengné bungut dah cara Bimoli. Ya, ini udah ada orang bungut sama Bimoli. Cara bener ya gitu, Rai. Bungut monyong 5 senti yang ke siman main ngigal. Eh, udah mah ke siman, ke siman main bungut main ke bumi Pejeng gitu. Ah, gitu, Rai, ngapa penyaplokan lantang. Émé, suba kingsannya menyang dunia rumah, pakai main. Ah, tolong apa aja bungut yang sing nyak, sing apa bungut derai cara pangulumbé, gitu, Bang, nih. Ada semeton, cocok niki dados Garuda semeton. Nih, nih. Cocok nih, ada Garuda nih. Nih, Bang, ada Garuda. Menengkan, nengkan, dah, apa dari Garuda, ini dari Garuda, kayaknya. Ada di Garuda antos itu yang ke medal jadi, Mang. Sing. Wéh, dia mesti cara gula pecing gitu. Kenapa cara gula layang? Rai, ada kamu. Siap. Ih, juang Rai, bapak yang. Pak. Oh, sing dadi gizi, Pak, nyantik mamanya marah nggih. Oh, mamanya itu. Oh, mamanya baik hati lagi tak sombong, cantik lagi. Wih. Tepen bin, Rai. Oh, sana. Rai. Ya. Ramé, Rai. Ramé. Tapi ulah mata, Rai. Ulah. Sing tepuk apa? Ulah ya. Pak, jangan misi lampu, Rai. Lampu pelatuk nih. Tapi luang, Rai. Ija ngalih. Ija ngalih gumi seni, Rai. Cara dini. Rasakan dong. Rai. Ya. Men aliang saih jani dini, Rai. Nyak jegegné buka ibu-ibu ditu ta, Rai. Anu mabaju putih, misi bando duurné ta, Rai. Wéh, bando sing ada anu tu. Sing bando. Sing bando ada anu. Kenapa nana, Rai? Tapi para apa ni kamu tiang sing bahasa nawang. Nak luung to, Rai, misi kipas di belakang memang kebos bisa ngilih-ilih nggih, Bu, nggih. Artinya kutu tu banyak ya pakai damai, makanya sendiri gitu. Oh, berarti gitu, Rai. Nyak jegegné yang buka to, Rai. Aduh, luar biasa. Yén ibuné kenceng. Manis. Di bawah. Yén cara ulat dia buat kejang, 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 kejang. Beli, sepan yang cara ulat barang, Beli. Wah. Ayo, cara ulat bermati nih. Eh, Rai, macam-macam kan orang yang ulat-ulat jangan tanggal 1 pun nggak janji. Rai. Oh. Lanjut, Rai. Pesengane asangge Eh, galir, Cit. Eh, wéh, tadi nungguin gitu. Aduh, Rai. Ah, sajang-sajang. Beli, jangan ditarik-tarik pakai magnet, Beli. Oh, bapaknya ada majang magnet. Bukan magnet itu. Oh, Rai. Bapak anu dini né lengkap ya. Ané kéné. Né apa magnet? Né apa magnet? Oh. Apa? Oh, sing, boleh. Sing. Aduh, kok polos banget bapaknya? Nggak polos. Polos, Rai. Kalau buang. Kok dibuang orang, Rai? Buang, sekan buang, dong. Sebilang song tekap, eh. Man sok song, song ada rainya, Pak. Ini dong, kejit. Ada rai, takut rai, kejit-kejit, nah, rai. Kejit, ya. Nah, ya buang, kok nyang song tekap-tekap, ya, ya. Ngalih mangsa mana, Rai? Ngalih mangsa, sengaja mangsa. Aduh, pedalem tunang yang kena tembok itu mau balik, Bapak. Udah balik mriki, Pak. Tonton kena serat tembok, tonton serat. tinggal lain. Hebat. Hebat, Mas. Wah. Wah. Luar biasa. Lanjut. Lanjut. Terus, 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 terus. Ayo, ayo, satu. Tanggung jawab ya nih. Aduh. Wéh, bani nak jabak kan wéwé. Oh, jabak kan bani wéwé. Dia nak sepi kan bani. Coba wé apa didi beli? Bani. Aduh, Rai. Beli. Kok bagus? Hadiah apa? Ah, ini hadiah. Aduh, sira madué oka niki nggih. Ibu madué. Sira madué nggih. Dados juang tiang apa kesuat? Nak palak niki suat samping tukad nggih. Rai. Apalagi campur bab. Jadi bisa saran deh. Oh, rebab adané, Rai. Ini rebab adané. Misi bulu, Pak, Rai. Misi bulu. Selesai mau bulu. Pak. Bapak, tukang rebab, selesai usah, ayo mau bulu-bulu. Ih, jorok, Rai. Sing jorok, konyang bulu mau jorok. Warna putih. Oh. Anak bini ki, Pak. Mencoba jadi makan, Pak. Né madan tali. Né tali ada, né tali. Tali? Oh. Tali. Tali. Nak tali. Oh, tali. Ada, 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 ada. Rai. Ya. Ini semeton ramé, Rai. Bang yang magending malih, Rai. Oh, kalau magending ke Bang, silakan. Magending. Magending, silakan magending. Ayo. Beli, situnya ya, Beli. Nah, iya, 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 tuh, tuh. Gitu. Ya. Bang, ini tuh apa? Tuh, tuh, eh. Boleh nggak minta tuh, Beli? Banyak. Aja ya makecrek teleponé. Né malu pang gending, Rai. Pang sing kurus, Rai. Ah, artinya pang polih susu. Padahal. Susu hiburan. Ah. Ke dalam lah. Pang maan amunisi ya, Bli, ya. Bli! Tekan gambar. Yang pang magending, nggih. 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 Ada sing ada nomor saur. Nggih. Ah, lanjut. Nggih. Ini bedalang kenyang. Kumis neta, kumis neta. Kumis neta, Rai. Kumis tipis. Kumis tipis. Ya, dia ngerayu kan sing bener soalnya. Iya, ngerayu. Ah, sing kemudian bakal rayu yang kita model nih. Yang ada kena lingsir kita kemudian bakal rayu. Salam, salam manis, cara buah manggis, ya salam kenyangé manis, karena idaman pujaan hati, serta bagiran yén ada wacani. Sayang, oh sayang, beli sing nyané mataniangan. Beli sing, kan beli, boleh beli. Kok nggak mau dilihat kayaknya lah, beli? Rai sipit matanya. Wéh, ada orang mata, penyingaan. Penyingaan. Ah, penyingaan sipit. Pasti ibunya gini ya, beli orang Jepang ya. Ah. Yang gini tuh beli orang Jepang, kimochi. Nah, nah, sipit soalnya, Rai. Sipit. Ah, ya. Éngkén jani, Rai? Éngkén terkenal ini. Kéné ramé semeton, Rai. Ramé semeton jani, yo. Ah. Ngayah biin, Rai. Ayo, tapi. Ngayah majogedan, Rai. Oh, majogedan. Tadi ngayah majoged sama di pura, di pura. Harus ngayah. Ngayah ané seken. Ngayah ané seken. Ah, sing dadi ngawag-ngawag di pura. Nah, Rai. Iya. Bang, kok ngayah. Ayam pangibing, Rai. Wih, ya muni bagus-bagus pangibing Déwa Ratu. Masa sing nyak ngayah di pura, intinya ngayah, tidak boleh pura. Ngayah. Oh. Ayo. Sing nyak ngayah, wih, ya ngapa kok pura? Sira, Pak? Sira namanya, Pak? Wah, apa, apa? Beli wah apa? Ah, beli wah apa? Ngibing ya. Ayo kita ngayah ya. Ayo. Beli malaib, beli wah apel. Lanjut aja. Ayo, oke, seling kayu. Aduh, aduh. Awan, awan, awan. Aduh. Aduh, Rai. Adi ngeling kéné wanying né. Nah, di mana? Bang, dari mana? Masih ada anu ganteng tuh, Rai. Oh, ada né teman iman sing nang sirop nyang ke semangat. Aduh, cenik tuh, Rai. Aduh, cenik tuh, macam ada mriki. Ah. Buka lala. Mau kayak I love you gitu. Aduh, mau kayak nggak mau sama bocil. Bocil, bocil. Nanti mau kayak diajak ke pantai tunangan. Maunya ke mana? Mau kayak emang temannya sama ini loh, banyak punya sertifikatnya, Pak. Aduh, Pak, banyaknya. Apa namanya, kéné pas, Rara. Aduh, kéné pas, Oh, pas, Rara, Rara, pas, pas. Untuk kéné, Rai. Untuk bestie-bestie, kalau nyari pacar itu yang seperti bapak ini. Oh, bapak ini. Banyak punya sertifikat. Tenang, kalau kami yang rokok, biasanya jangan. Rai! Ya. Yang ngelah hadiah masih jani, Rai. Hadiah. Apa nih? Untuk adik-adik di Pejeng, Rai. Ah, iya, nyak goyang menék, Rai. Gitu. Aduh, nyak magending. Ah, kalau ajak goyang kan dong. Mau goyang, Rai. Nggak? Mau kayak kasih hadiah lah. Ayo, sayang, cantik, cantik, ya. Pesan ada hadiah, Rai. Ayo. Rai. Hadiah ini. Oh, itu hadiah. Ini orangnya, Mak. Itu. Oke, gitu. Aduh, mau ngepitin nggak? Ah. Adek mau ngepitin? Nggak boleh ya? Ah. Bangun néné, Rai. Oh, dia nanya goyang. Anu nyak magending, man. Ah, ah. Eh. Oh, iya. Ah, Rai, tinggal, Rai. 100.000. Ah, raga magending, ya udah goyang. Ah, Rai. Ah, coba mau ya, Dek? Coba mau. Mau magending bintang kecil. Ayo, Bang, Bang, ya gending jaipong. Ayo, tadi. Coba aja, yuk. Satu, dua, tiga, empat, yuk. 100.000, ayo. Ah. Lagi. Dua kan, eh? Udah dulu kan? Ada lagi yang cewek-cewek, kan? Salah ceweknya. Ayo, jangan salah ceweknya. Ayo. Ayo. Udah dulu kan, Mama Rai? Ada dulu. Yang cewek nggak mau ini, adik-adik cantik. Nggak mau. Ini apa? Kenalan, Mama Rai. Siapa namanya? Anak Agung Gede Krisna. Ush, anak Agung Gede Krisna, awak nu cenik. Nama bapaknya siapa? Anak Agung Gede Ngurah. Anak Agung Gede Ngurah. Jelas, Rai, kenalan dengan bapak, Rai. Ini bapak. Jadi, sini 5 menit. Eh, bapak, sini, Bapak. Yang ini siapa namanya? Dewa Gede Ramana Widyatama. Wah, Dewa Gede Ramaya Dansa. Pas liu tulisnya bisa mengsak sang Suratma nih. Nama bapaknya? Dewa Nyoman Wibawa. Oh, bapaknya dong ada aneh. Wibawa. Panbawa. Wah, sekali orang Panbawa anak gedé. Nah, ya, gedé bawa aneh. Niki siapa niki? Anak Agung Dewi Yuda Pratama. Wih, udah Agung. Oh, saya ada. Man, main nganten tadi jero berarti, Rai. Berarti tadi jero. Berarti anak Agung, wah, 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 wah. Tuh, ada anak Agung, wah, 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 wah. Wah. Ya udah, sekarang mau nyanyi lagu apa? Ah, ah. Kéné, ya, kéné nah, ya goyang. Goyang? Ah, mau magending. Oh, nah. Ah, ini. Mau goyang? Goyang apa paling luung, ah? Goyang paling luung. Ah, ah. Man pes 100. Man pes 100. Ajak dulu. Ah. Uangnya nol, Rai. Karena dipotong pajak, ya. Dipotong pajak, niki harus kena pajak. Oke? Ah, ah. Oke. Oke dulu, oke. Oke. Oke? Oke. Oke, mana? Oke, oke. Oke. Potong pajak. Ayo, Rai, goyang. Ayo, goyang. Paling luung mana? Yang paling goyang, paling luungnya dari juri. Padang ulam di pasisir. Kinclong-kinclong sabarang. Kaya kanca, kaya kanca. Lebih hot. Oh, saya masih. Oh, gitu. Beda yang apa, bisa dua saja. Bencik, bencik, bencik. Aduh. Ini pasti demen Mbak Tita, ah. Ah, sama Tita, ah, tadi Mbak Tita. Kan joget apa adanya? Masa ada joget Tita, ah, jangan joget, aduh. Paling mbak, ah, nah, nah. Sekan tuh. Jangan sampai Mbak Tita ini. Jangan sampai Mbak Tita nya viral, awake kan. Jangan viral jadi. Ah, dah Mbak Tita, ah. Ah, waktu, Rai, waktu. Ah, waktu. Jadi Bang, alu ah, Rai, itu kan kawan beli uang nih, pokok. Niki, yang mana niki dapat oleh uang 100 nih? Pilih depan berjajar dulu. Ah. Di sini, di depan. Ah. Ada apa nonton? Ah, ah. Pilihin tiang semeton yang mana niki paling bagus nih? Derama. Ah, coba goyang malu, goyang malu. Aduh, satu. Derama. Nah, goyang, goyang malu, goyang. Ah, goyang terakhir. Satu. Apa, bang ini goyang, kita nggak besik kan, dua goyang, kita mantu 100 tahun. Satu, dua, tiga, goyang. Sekan, sekan, sekan. Satu, dua, goyang, goyang. Satu, dua, goyang. Ya, dua tangan. Jadi, coba dua, coba dua, jadi. Nah, nah, coba goyang. Ayo, goyang, goyang, goyang. Oke, oke, oke. Ya, ya. Ayo, goyang. Ayo, goyang. Ayo, lagi sekali ya. Lagi, lagi. Kedua, yuk. Ya. Ya. Oh, dia betul nih. Kalau mesti goyang. Ayo, mau kayak kasih uang 100.000 ya. Intinya bertiga. Tapi dipotong pajak. Ah, nggak boleh gitu. Ya, nah, nah, oh, tadi kan oke ya. Aduh, menolong ping. Aduh. Amat beli bensin aja mulai nih, Rai. Sajang, sajang, barang bakal goyang kita, Mas, ini. Sajang nih. Ya ampun, terima kasih adik-adik, tepuk tangan demen nggih. Generasi penerus. Nah, luar biasa. Doang punya aja dong, ayah. Rai. Ya. Sing kéné, sing kéto, Rai. Murah saja. Belum, aku bilang waktu. Oh, saja to, Rai. Loh, Madé Wani.